So if your mama say make you leave any girl wey you dey date, you go leave am? Even my mama say make I even come back from this Europe wey I dey, say make I come back, come Africa. I go come back o. Ah, you know wetin be mama? Sup, my Johnnies, I greet una. It's your boy Italan Davido. At this very moment, I dey now with this my big bros. He get one or two things now wey he wan tell me. OBO, bad. Currently now, you dey in a relationship, abi you dey single? Me, I leave my relationship last 2 months ago. Okay, now you break up. Yeah, now I break up, and because na white woman, na white woman. Ah, yeah. Okay, how long be the relationship? We have been almost 5 years, 5 years now. How old you dey? I'm a 35 years old. How old she dey? She's 27 years old. 27? Yes. She don get children before? No, she never get student. I meet am for inside school. Okay. So wetin come make you leave a 5 years relationship now? Okay, wetin make me come leave am? First, the first point, because I come see the way she take dey behave. She dey like, she wan like get pikin for me. So now I come call my mama say, "Mommy, see na oyibo me with am dey for here o." So when I dey Nigeria, my mama dey talk am say e no want make im children, any of im children wey wan marry, make e go marry far, because she no need that far relationship, that far distance of relationship. If we wan go see im in-law, e go dey take am time to go see their in-laws. Say if e get anything, any progress wey come out for the family, if dem wan settle am, e go dey find am. If the marriage dey far, e go dey find am hard to go see the people, the in-law. So when I see am say she wan get pikin for me, na there my mind come dey wetin my mama first tell me say e no need any external relationship or all those things, far, all those relationship for far, say e no need am. Na make me call my mama say I dey with oyibo o. Na there my mama come tell me say e don first tell me say anything wey I wan do, make I do come for house. Say she no want make I marry oyibo. My mama say she no want make I marry oyibo because na she born me. I no go fit talk say I don grow now, say I go decide, I need to make my law. No, because why I need to listen to my mom is that if anything happen, progress happen, na she I go still call. So I have to get advice from her. So my mama ask me to quit the marriage. Say the distance is too far. Say e no need oyibo issue. You understand? So that's why. So na because of your mama make you leave the girl? I say that is the first one. The first one. Even before this years now, when I take dey with this oyibo girl now, she never tell me say she no be Italian. Say na she is a German woman. Okay. You understand? So na where I say I no know before, because even me, I no still disclose my personality, my family to her. Na here we everybody for see, na inside school. But dem born am for here. However, so later she come tell me say their parents say dem wan pack go back to their home. I just say, "Ah, where be your home again?" Me think say because na Firenze we dey. Me think say maybe dem get all those village Italy wey dem for come out. Say she wan leave education, say she wan leave everything. Say if I love am, say I wan make she, I need the relationship, really, really, as I dey promise am, as she dey talk before. Say I have to leave everything wey I dey do for here, follow am, follow dem, go to Germany. Okay. Ah, my brother, I be man. Okay. I be man. Now I tell am say no. Make e leave im family. Make dem say we dey school for here. Make e leave im family. Make dem dey go. Later we go fit come meet dem. He say no. Say he must follow dem. Say if I really love am, you know, na oyibo, dem no dey talk too much. When dem say once, na once. And me, I come still, because dem don teach us those things for school. So now I tell am say I no go fit follow am. You understand? So if dem wan go, make dem go. If she love me, make she dey with me. Say I be man. He say no, but she don have her own right. Say she dey live with the family. So na there she come follow the family go. Okay. So she follow her parents go Germany. She follow her parents go Germany. Okay. Yeah. E clear. Yeah. Yeah, you be enjoy her relationship like that 5 years, 1 or 2 years? Yes, yes. I enjoy the relationship well, well. Yes. I know say na only me, na only me she dey friend. Only thing be say wetin she dey see when I dey do wrong, but I think I say not my problem. If we dey kiss for inside garden, my body fit wake up. Ah. So if my body, if we wan spend like 1 hour for the kissing, we fit spend like 2 hours because if my body wake up, I no go fit just stand up, just say because the thing go just, I go like make the thing calm down first. But now she come tell me say why e be say na only that thing she dey notice say e get the way me take dey. Say if we dey kiss, my body no suppose stand up. Now I tell her say me I be confirm Nigeria, I be Nigeria. See my, you know, see my color na my, I be black. So because I know say now I tell her say why you talk am. She say if na oyibo, white or white, if dem dey kiss, say the man no dey wake up, even the woman no dey wake up. Now I say okay, that's why una dey do am for anywhere una see am. And I say no. So anytime when meet am, so the thing dey vex am. Say the thing dey rise up. Dey rise up. Na only that thing be her grievances. So you dey spend money on her? She No, dey demand. Now we be students now. I dey school now. We meet for Scholar Media. Oh, true true now. Apart from say the girl be no go Germany now, you for no leave the girl because you no forget say you say your mama tell you say make you no marry the Me, girl. I for no leave the girl. My plan be say I go born for here. I go still born for Africa. Yes, yes. Because I need to give my mama her joy. Yes, because the pikin wey I go get for here, e fit be another excuse later because person no know how life take dey go. You no fit decide on your own, like at least if you marry una fit dey go home for visit, your mama go see your grandchildren. No, my mama no like that thing. I be last born. Yeah, my mama no like so am. Meaning say e go hard for you to marry for here now, even if na Nigerian woman now. If na Nigerian woman, I go, because I go still tell my mama. So normally na you na mama's boy, like na everything wey mama tell you, I be my mama, I be last born now. Last born na my mama everything. Me too na last born, but being a last born, like you still need to get some kind masculine energy now. Yeah, so you too dey feminine now, like everything na your mama go dey take order for you. Because we no get women. Na men, we be men. So for the last side, we no get female. So you now, be honest now, if a girl now say mama say make no marry that girl, you fit leave that girl? I will leave am o. Ha. If trouble come, who go follow me do am? You know wetin be mama? Ha. So if your mama say make you leave any girl wey you dey date, you go leave am? Even if my mama say make I even come back from this Europe wey I dey, say make I come back, come Africa, I go come back o. Ah, you know wetin be mama? I go come back, eh. Ha, because that mama wey put you, wey carry you for that belle, inside that belle for 9 months. At least wetin e need good for you, e need success for you, e need better thing for you. So let's say the woman good nko, the woman na the best. Your mama just tell you say make you break up for that relationship. If the woman is good, my mama no go tell me say make I break up. Any relationship wey you dey na say your mama say make you break up. I go find another one. Yes, I go break up. I go break up. So if your mama tell you now say make you come back to Bongo, you go just go instantly? I go come back to Bongo because I know where I come from. Yes. So na everything wey mama just tell you, na you dey do. Na im I go do o. If woman say she no go marry me, say I dey listen to my mama o, make she no marry me o. People dey this life wey dem no marry. Let's say now your mommy and your wife dey sick now. Then you get opportunity to carry one person go hospital. Who you go first carry go? I make my wife first die. Make my wife first die na, wife no full everywhere. My mama, na my mama I go first save. Make my wife die. Make the mama first die alive. But if no be any person fault, make my mama die alive. You understand me? This one you get opportunity to save one person o. Na my mama I don save na. I don save my mama na. Wetin I dey find for where my wife dey when my mama no go fit give me the advice? But no forget say na this woman get children for you o. I no send, I no mind. If that my mama no born me, that woman I no go see am. And if my mama born me, she no take care of me, that woman no go see me like me. Yes. So your mama and your wife, who come first? Na my mama first. Well, true to God o. If you go check my Facebook sef, people wey know me, you go check am. Na my mama, na she dey there. E never reach 2 weeks now when I change her picture. Na my mama dey there o. Na my mama o. So if your mama tell you now say make you divorce your wife now, wey don born for you, you go divorce am o? Before she go even tell me say divorce am, me I don, that thing wey she see, I don already see. I go tell her say, "Mommy, I don divorce her before." Na I be last born na, na me be her last born. Yeah, you understand? Because nothing wey woman go do now wey me no sabi do for a point. Okay. I sabi cook. I be last born now. Na me Na me last cook for the family. Okay. Before we comot. Wetin you sabi do? And we be boys, boys. You sabi cook? I sabi cook. If we not just talk about food to take care of yourself, or even say the woman now run leave children for me. But you know say being a mama's boy like this, e go hard for you to get a woman wey go E no go hard for me o, because this is what she brought me up. She trained me. I'm a computer engineer. Yeah. So meaning say as you dey like this now, your mommy fit dey control your home now if you marry now. Which one be say she dey control my home? Na she get home now. Na me get home before. Ah. Na me get home before. I dey vex sef say as I dey here now, say and now say she no dey with me for here. Ha, my brother, if I tell you life when I don see, even when I dey friend that girl for 5 years, when I take friend that German girl, she no give me one advice o, and I even do bad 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 thing. If I tell you say if na my mama dey here, she no go gree me I do all those bad bad thing. I go dey fear am. No be say I no go. Women many, dem many, is different. Because do you know why I love that my mommy? Do you know why she can command me? Do you know why she can be of anything? Because dem no dey see am buy for market. Dem no dey see mommy. Dem no dey marry mommy, but dem dey marry wife. So mommy is follow come. So I no dey follow come charge am. Your papa nko? My papa don die. My papa, he was a soldier man, but he don die. So as you say your daddy be still dey alive nko? My mama fit tell me, my papa fit tell me what, I go bullshit am now. Because na man. So anything wey your mommy just tell you now, you go just I go, na first point. Na first point. You get advice for people wey dey watch you? Yes, yes, I get advice. Okay, give now. So, yeah, welcome my people. So for this moment now.